Амар сайн, хүндэтэ харагшад. Телеком субагай долгиндо «Үдэрэй һонин». Студи соо Максим Ибрагимов. Буряад Уласта ба хүршэ орон нютагаар боложо байһан үйлэ хэрэгүүдтэй танилсуулхамнай. Улаан-Үдын Соведэй талмай дээрэ үхибүүдые зөөхэ шэнэхэн автобусууд һургуулиин жолоошодто барюулагдаба. Энэ хэрэгтэ 100 миллион түхэриг гаргагдаһан байна. Тодорхойгоор манай хөөрөөн. Буряад Уласай 16 һургуулинууд шэнэ автобустай болобо. Олон жэлэй туршада үхибүүдые зөөһэн транспорт шэнэлэгдэбэ гээшэ. Мухар-Шэбэрэй аймаг руу хоёр автобус ошохо болобо. Аймагай гулваа Владимир Молчанов Сүүлгын ба Сагаан Нуурай һургуулинууд шэнэ автобустай болоһондонь ехэ баяртай байнабди. Иигэжэ ехэнхи һургуулинууднай машинатай болобо гээшэ. Үшөө Подлопаткада автобус хэрэгтэй гэжэ тэмдэглэбэ. Ивалгын аймагай Посельскын һургуули одоошье шэнэ автобустай болобо гээшэ. Һурагшаднай олон, тиигээд манда үшөө хоёр автобус үгэжэ байна. И шэнэ корпус нээгдэхэ байна. Тиихэдэнь үшөө хоёр дополнительно автобус үгэжэ байна. Эрдэм Дамдиновай хэлэһээр, үнэхөөрөөшье дулаан гараж хэрэгтэй байна. Мүнөө вот һурагшад һургуулида һуралсалда саг дээрэ ерэхэ, аргатай болохо. Тиигээд түрэлхид һанаагаа зобохогүй, тиигээд энэ аягүй шүүхэ лэ. Ну, саашаа үшөө уже почти 100% автобусаар манай һургуули, Буряад Уласай һургуулинда 100% автобусаар уже ханганабди. Ну, мүнөө үшөө заримдаа автобуснууд уже шүүхэн боложо байна. Хүүшэд боложо байна. Тиигээд, ну, үшөө автобус шэнэ федеральна программа үшөө абахабди. Газаа дулаан байхада гаражнуудые бариха хэрэгтэй болоно. Һүүлшын 6 жэлэй туршада Буряад Улас руу 317 шэнэ автобус ерээ. Тиимэһээ 16 мянган үхибүүд ядалдангүйгөөр һургуулида ошохо, һургуулиһаа ерэхэ аргатай болонхой. Дети — это наше будущее, дети — это самое дорогое, что у нас есть, и для них нужно создавать условия. И пусть вот эти автобусы дадут возможность детям доезжать до школы быстро, комфортно, тепло, особенно в наши зимние морозы. И дети думали об учёбе, а не о том, как попасть домой или в школу. Буряад Уласай засагай газарта үшөө нэгэ данса саарһан бэлдэгдэжэ байна. Ушарынь юуб гэхэдэ, үшөө 80 гаран техникэ хэрэгтэй байна гээшэ. «Үдэрэй һонин». Улаан-Үдын эгээл эрхим һурагша элирүүлэгдэбэ. Хүүгэдтэ залуушуулай бүтээлэй ордон соо тусхай конкурс үнгэрбэ. Хэн диилэжэ гарааб, ямар һурагша эрхим гэжэ нэрэ зэргэдэ хүртөөб, энээн тухай манай хөөрөөн. 18-дахияа Улаан-Үдэдэ «Эрхим һурагша» гэжэ конкурс үнгэрбэ. 18 шабинар энэ мүрысөөндэ оролсожо, ана-мана тулалдаба. Хотон захиргаанай һороной түрүүлэгшын орлогшо Анна Батуринагай хэлэһээр, энэ конкурста ганса отличнигүүд бэшэ, урагшаа дабшаһан лидер үхибүүд оролсоно. Тэдэнэр элдэб хэмжээнэй проектнүүдтэ, ниитын ажабайдалда хабаадана гээшэ гэбэ. Радна Адвокатов энэ мүрысөөндэ үнинэй бэлдэжэ эхилһэн юм. Эгээл урид Буряад орон тухай викторина болоо. Һүүлдэнь өөрынгөө проект хамгаалааб. Энэ эгээл хүндэ шата байгаа. Тиибэшье би таба сэгнэлтэ абааб гэжэ тэрэ хөөрэнэ. Раднын проект юугээрээ һонин бэ гэхэдэ, пластикова амгарта дасин болбосоруулха тухай байба ха юм. Энэ мүрысөөмнай хадаа минии басаганда Дарья ба намда эгээн түрүүшын мүрысөөн болоно ха юм даа. Тиигээ хадаа ехэл һонирхолтой манда байба гээшэ. Энэ басагамни Артекһаа ерээд, самолёдһоо буугаад, сэхэ гэгшын трап дээрэһээ ерээд лэ эндэ хабаадалсаба гээшэ. Ехэ эсэһэн басаган аад лэ, тиигэбэшье бузар һайнаар хабаадалсаба гээшэ. Ехэ һайнаар харагдаал даа намда энэ басаган. 10-дахи классай һурагша эрхим гэжэ нэрэ зэргэдэ хүртэбэ. Шанда хүртэһэн тус конкурсын гурбан һурагшанар саашадаа Буряад Уласай мүрысөөндэ хабаадаха юм. «Үдэрэй һонин». Улаан-Үдэдэ Буряад Уласай «Мисс» гэһэн мүрысөөн үнгэрбэ. Бүхэли һарын туршада 29 эхэнэрнүүд бэеэ эсэгэжэ, конкурста бэлдээ ха юм. Манай сэтгүүлэгшын хөөрөөн. Эхэнэрнүүдэй эгээ залуунь 24-тэй, эгээ эгэшэнь 60-тай. Буряад Уласай «Миссис» гэһэн мүрысөөндэ олон үхибүүдтэй зургаан эжынэр хабаадаба. Би 28-тайб, сэбэр шарайтайб, ухаатай эхэнэрби. Олондо өөрыгөө харуулха һанаатайб. Хоёр хөөрхэн үхибүүдтэйб гэжэ Ирина Меньшова хөөрэнэ. Марина Таскина: «Минии үхибүүд эжыгээ королева шэнги һанадаг. Намаар ехэ омогорходог юм», — гэжэ хэлэнэ. Энэ конкурста ямаршье улас хоорондын эрилтэнүүд гэжэ байхагүй. Эгээл намтар эхэнэр оройдоо заяал 155 сантиметр болодог. Зарим эхэнэрнүүд ашанартай юм. Би 44-тэйб, дүрбэн үхибүүтэйб, эгээл томо басагамни 20-той, багамни 6-тай, зал соо һууна. Миниигээ түлөө сэдьхэлээ хүдэлгэнэ хаш, гэжэ Марина Пахомова хэлэнэ. Харин Екатерина Васильева энэ конкурсын хүсөөр олон эжынэр бэлиг талаангаа харуулжа, саашадаа бүри хүгжэн далижа байха. Бишье ехэ дуратайгаар хабаадалсанаб гэжэ тэмдэглэбэ. Тус конкурс Буряад орондомнай зургаадахияа болобо. Наталья Быкова энэ конкурсын гол зорилго хадаа эхэнэр хүнэй харюусалгата эхэ үүргэ харуулна. Хэрбээ эхэнэр хүн урагшатай һайн ажаллаха, гэр бүлэдөө туһатай ябабал, оршон тойронхи байдалынь бүри гоёор болоно ха юм. Эхэнэрэй юртэмсые хүндэлхэ хэрэгтэй гэжэ онсолһон тэмдэглэбэ. Юундэ ерээб гэхэдэ, би энэ конкурсдо хабаадаад, өөрынгөө Ага нютагта иимэ конкурс хэхэ һанаа. Басагадуудые суглуулха һанаа. Шагналай сан 160 000 түхэриг байба. «Миссис Бурятия» гэжэ урилдаанда диилэжэ гараһан Ирина Пурбуевае үнэн зүрхэнһөө амаршалая. Үдэрэй һонин. Жэл бүхэндэ Хитадай Шанхай хотодо сэсэгүүдэй хуачжао гэжэ ярмаг болодог гээшэ. Дэлхэйн олон нютагуудһаа ерэһэн аяншалагшад һонин концерт наада харадаг, амтатай хоол туршадаг. CGTN телесубагай бэлдэһэн сюжет харая. Эндэ ерэһэн хүнүүд урданай саг руу айлшалһан шэнги болоно. Элдэб үнгөөр гэрэлтэһэн ярмагай талмай Сунь хаашуулай үе һануулна. Юйюань гэжэ сэсэрлиг соо холо ойрын нютагуудһаа ерэһэн айлшад, аяншалагшад олон юм. Хитадта ерэхэдээ би ходо гайхадагби. Нэгэл шэнэ юумэн бии болоһон байдаг. Эндэхи зон урданайнгаа заншал орхингүй, олон шэнэ юумэ зохёоно. Хүн зоной хараха, һонирхохо юумэн дүүрэн. 2000 жэлэй туршада хабарай энэл сагта Хитад һарын 2-то, 12-то гү, али 15-да сэсэгүүдэй үзэсхэлэн эхилдэг. Эгээл энэ үедэ сэсэгэй бурхан үри үхибүүдые үршөөдэг гэжэ урданай зон хэлсэдэг байгаа. Тиимэһээ бурханда мүргэжэ, бэлиг талаантай үхибүүдые эридэг ха юм. Сэсэгэй һалбархада энэ фестиваль эхилдэг. Тиимэһээ Хитадай нютаг бүхэндэ өөрын саг бии юм. Ханьфу хубсаһа үмдэһэн нютагаархид урданай ёһо заншал һэргээнэ ха юм. 踏青赏花的一种。 Хабарай сэсэгүүдые харахадаа сэдьхэлни баярлана. Гоё ханьфу хубсаһа үмдэхэдөө шараймни гэрэлтэнэ. Би зорюута иигэжэ хубсалнаб. Энэ ярмаг дээрэ юун үгы гээшэб. Гарай бэлэгүүдһээ эхилээд соёлой эд бараа. Үшөө тиихэдэ уран зураашадай бүтээлнүүдые эндэ худалдажа абахаар ха юм. 我们的巧克力上面都有 Манай шоколад Хитадай байгаали харуулһан зурагуудаар шэмэглээтэй. Лудзинь гэжэ ногоон сай, османтус гэжэ сэсэг, һамарай борбоосогой нэмэжэ, бүри амтатай болгообди. Хуачжоу фестиваль апрелиин 28 болотор Юйюань гэжэ сэсэрлиг соо үргэлжэлхэ. Амаралтын үдэрнүүдтэ эндэ элдэб наадан болохо, дуу шүүн зэдэлхэ. Ханьфу хубсаһанай харалган «Юһэн зигзаг» гэжэ хүүргэ дээрэ болохо юм хаш. Үдэрэй һонин. «Сахилгаан» гэжэ гаршагтай дамжуулгадамнай мүнөөдэр Улаан-Үдэ хотын һунгамалнуудай зүблэлэй һороной түрүүлэгшэ, Буркооп Союз байгуулгын зүблэлэй түрүүлэгшэ Долгор Норбоева хабаадана. Сайн байна, Долгор Кимовна. Сайн байна. Тиигээд та 17-дохи Улаан-Үдын округын депутат болоно гээшэбта. Тиигээд мүнөө үнгэрһэн жэл ямар ажал ябуулаабта? Түрүүн жэл аяар 60-аад гаран хунгалта ерээ һэн. Аха, хандалга ерээ һэн. Тиигээд хүнүүдэмнай элдэбын захяатай. Тиигээд тэрэ захяа соонь бидэ түрүүн жэл Ермаковская, 39, ну, 16 ондо иимэ спортивна үхибүүдтэ площадка табяа һэмди. Тиигээд площадка дээрэмнай иимэ резиновый ехэ покрытиетэй гоёор байһан. Тиигээд тэрэнтэй уже муу болоо юм аам даа. Тиигээд 22 ондо тэрэниие хуу һэлгээбди. Тиигээд үхибүүдэй наададаг газарта дүрбэн иимэ площадка табяабди. Ермаковская, шэнэ, аха, проспект Победы гэжэ элдэбын, аха, площадканууд бии болоо. Тиигээд мүнөө, конечно, площадка үхибүүдэй наададаг олон болонхой юм аам даа. Тиихэдэнь гэрэй хажууда иимэ благоустройство территории, ограждение гэжэ ехэ мүнгэн гарадаг болонхой. Тиигээд Воровского на Ермаковского, проспект Победы тоже тренинг занял хээбди. Тиихэдэнь профсоюзнаар иимэ асфальт хэхэ гэжэ захяа байгаа һэн. Тиигээд тренинг бүтээгээбди. Тиигээд һургуули юумэндэ, садик юумэндэ тоже тэрэ мүнгэн тиигээд гарадаг гээшэ ааб даа. Тиихэдэнь гараһан жэлдэ ехэ 15 мероприяти бии городто. Тиигээд тэрэ 15 мероприяти соо именно округоймнай 17 тысяч, мянган двор гэжэ мероприятида оронхой. Тиигээд түрүүн жэл открытие болоо. Тэндэнь тээ ехэ гоё газар, Профсоюзная 41, 42, Профсоюзная 31, 32 гээд иимэ ехэ томо площадка бии болоо. Тиигээд тэндэ үхибүүд тиигээд 3-тай, 3-һаа 7-той болотор, 7-һоо 14-тэй, тиигээд, ну, хүгшэдүүлнай амарха, аха. Тиигээд тэндэ площадканууд иимэ бии. Но жааханшуулайшье, томошуулайшье площадка, тиигээд үглөө үхибүүндээ наадахадань тоже энэ центр гээшэ ааб даа городоймнай. Тиигээд наадахадань тоже гоё гэжэ һанадагбди. Тиигээд мүнөө хуу энэ харгы юумэмнайшье һайн боложо байна гээшэ ааб даа. Түрүүн жэл, даже 21 ондо Воровскоор бүхы энэ харгы һайн, шэнэ болгоо, аха. Тиихэдэнь проспектоор харгы һайн болгоо. Тиигээд бүхы горсадамнайшье ондоо боложо байна. Тиихэдэнь баһа гүрэнэй мүнгөөр бэшэ, ещё и өөрынгөөшье коллективтэеэшье хамһалсадагбди, субботник даа, сэсэг таридагбди. Үхибүүдтэй һургуулида тоже иимэ конкурс юумэ байхадань хабаададагбди. Тиигээд иимэ округ дээрэ уже 9 жэл хүдэлжэ байна гээшэ ааб даа. Тиигээд округ дээрэ хуу хүниие уже таниха болонхойбди. Тиигээд мэдэжэ, аха, олон зониие. Аха, олон зониие. Тиигээд хүдэлжэ бултуулан хуу байһан тэндэ округ дээрэ хүнүүдэмнай һайнаар тоже һайн байхын түлөө иигээд хуу бэшэдэг, иигээд хандадаг. Энээниие иигээд заһаял даа гэжэ, тиихэдэнь тээ тэрэ мүнгэмнай тоже жаа. Тиигээд иигээд каждый жэл, ну, жэл бүхэндэ иигээд жааханаар тэрэ мүнгэн соонь хуу хэдэгбди. Тиигээд мүнөө танай коллектив тухай хэлээ юм даа, аха. Тиигээд мүнөө Буркоопсоюзнай 100 жэлэй ой тэмдэглэхэнь. Тиигээд баһал тэрэ мүнөө 90-ээд онууд байгаа, тэрэ хүшэр саг байгаа гү даа. Тиигээд тэрэ перестройкын үедэ Буркоопсоюзнай яажа үгы болошоо гүб. Тиигээд мүнөө сагай хэр, ямар ябанабта, аха. Ну, Буркоопсоюзмнай мүнөө жэл 100 жэлээ тэмдэглэхэ гэжэ коллективтэеэ бэлдэжэ байнабди. Тиигээд манай коллективтэ зуугаад гаран хүн хүдэлдэг. Тиигээд бидэ иимэ союз, манда 24 организацинууд ородог. 24, аха. А 20 организацинуудые өөһэдөө Буркоопсоюзмнай нээһэн. Тиигээд общодоо 44 организацитай гээшэ ааб даа. Тиигээд саанаһаа эхилһэн бүхы наймаангаа, хүниие диилэхэ, энэ рыногуудаа, хүнһөө юумэ абажа, тэрэниие саашань худалдаха, ну, хортоошхоёо, мяхаяа абажа, саашань худалдадаг гээшэ ааб даа. Тиигээд иимэ ехэ базатайбди на Воровского, хүниие һургадагбди, техникумтайбди, үхибүүдые һургаха. Тиимэ ажалаа бидэ саашань хабаадажа, саашань бүтээжэ байна гээшэ ааб даа. Тиигээд энэ 90-ээд ондо хуу энэ түрүүн иигээд байгаа энэ городтомнай иигээд госторговля, наймаанай, и хүдөөдэмнай ганса потребкоопераци. Аха, тиигээд 90-ээд ондо госторговля гээд хуу приватизаци болоходонь, манай потребкоопераци гээд хуу хүнэй, пайщикуудамнай, хүн зомнай өөһэдөө иимэ паевой фондтой, өөһэдөө энэ учреждённый байгаа гээшэ ааб даа. Тиигээд, наоборот, пример харуулжа, хүнүүдтэ мүнөө хуу, ну, кооперация, кооператив элдэбын байдаг, конечно, аха, сельхоз, жилищный, тиигээд иигээд хүдэлэгты гэжэ направлени гүрэмнай үгэһэн. Хүн зондо баһа ашатай. Аха, тиигээд. Тиихэдэнь бидэ иимэ потребительскэ коопераци гэжэ өөһэдынгөө ябаһан ну, зуугаа шэнэ саанаһаа ябаһан ажалаа иигээд бидэ дальше ябуулжа байна гээшэ аабзабди даа. Тиихэдээ би һанахадаа, 90-ээд ондо манай хүдэлжэ байһан даргануудамнай, Москвада һууһан ехэ баһа тоже бидэ членүүд болодогбди, вышестоящая организация, ородоор хэлээ һаа, Центрсоюз бэ. Тиигээд эдэмнай иигээд манда закон барижа, гүрэнэй, ну, тэрэ законоор бидэ хүдэлдэгбди. Тиигээд энэ организация саашань иигээд сохранялжа, иигээд ябая гэжэ ехэ һайн направление абаһан байна. Аха, тиигээд хуу каждый райондомнай хуу дарганууд энэ потребкоопераци, ну, кооператив гээд мүнөө нэрлэдэг, а тиихэдээ потребительское общество байһан. Тиигээд каждый райондомнай коллективтэеэ энэ манай дарганууд иигээд саашань абажа, һайнаар сохранялба гээшэ ааб даа. Ну, тиигээд иигээд энэ 100 жэл соо элдэбын юм болоо юм ааб даа. Иигээд мүнөө харахада, ганса, конечно, государственный структура юумэнүүд хуу 100 жэлээ тэмдэглэхэ байна. Республикамнай тоже баһал тэмдэглэхэ. Республикатай нэгэ наһатай болоно. Аха, тиихэдээ бидэ өөһэдөө иигээд хүнэй мүнгэ хүлеэнэгүйгөөр, манай организация өөһэдөө иигээд мүнгэ оложо, зарплатаяа абажа, аха, иигээд хүндэ хүдэлүүлжэ ябаһан гээшэ ааб даа. Аха, тиигээд бүдөө болоходо бидэ юм бүхы регионууд соогоо 68 регионууд сохраняться болоо, потребкооперацимнай. Тэрээн соо бидэ дунда ябадагбди. Иигээд Дальневосточный округоор абаа һаа, бидэ, ну, эрхим, нэгэдэхи ходо, ну, уридахи место юумэ абажа ябанабди. Тиигээд жэшээлхэдэ, манай энэ Забайкальский краяа абаа һаа, тэндэ ехээр коопераци, ну, үгы. Үгы, үгы, аха. Тиигээд а бидэ хажуудань уже бүхы һайн материально-техническэ базатаяа, хүн зонтоёо иигээд хүдэлжэ байнабди. Ородоор хэлэбэл, нүгөө регионуудта пример боложо ябаха. Аха. Тиигээд бидэ Сибирьшье байхадаа энэ Иркутск потребсоюзтаяа абадли шангахан ябаһамди. Иркутскда тоже хүдэлдэг. Но Иркутскдамнай электроэнерги юумэмнай үнэгүй. Хүн зомнай өөһэдөө бюджеттэй гээшэ ааб даа Иркутскмнай. Тиихэдээ бидэ иигээд абадли оборот юумэмнай байхадань бидэ тоже баярладагбди. Хүн зон и коллектив ходо иигээд в сравнении хүдэлхэ надо. Һайн байна гүбди, үгы гүбди, ондоо регион юумэ ошоходоо бидэ тоже һайн юумыень хуу эндээ асаржа, һайнаар ещё дальше продолжалжа тэрэ юумыень, направление. Опыт юумэ. Опыт, аха, тэрэниие абажа бидэ хүдэлнэбди. Ну, тиимэл даа. Тиигээд мүнөө иигээд республикада болоходо манай иимэ районуудта иигээд хуу манай ветеранууд хуу бии. Тиихэдээ, потому что иимэ 80-аад ондо ганса бидэ монополистнууд байгаа гээшэ ааб даа, хүдөө газарта. Тиихэдээ хүн иногда һанадаг, энэ хүгшэдүүлэмнай иигээд лэ шангаханшье ябааш, но 80-аад ондо адли монополист хүдэлхэ ёһотойбди гэжэ һанадаг, но байха ёһотой гэжэ. А тиихэдээ үгы юм ааб даа, мүнөө тиигээд и конкуренцишье ехэ, мүнөө залуушуулшье бэрхэнүүд иигээд хуу бүхы направление ходо должно быть в сравнении и в конкурентной борьбе. Тиихэдээ манай нютагтаа, Бурятида хүн зомнай хуу выигрывают. Саашадаа дээшээ гаража. Ну, саашадаа, ну, не то что выигрывают, а саашадаа дээшээ бэшэ, тем больше, допустим, конкурируют, ага, юумэмнай үнэгүй болоно гээшэ ааб даа, тиимэ гү? Тиихэдээ и качество улучшается. Тиихэдээ хүнтэй где лучше, они, бидэшье ошоходоо, ну, магазинай, там, наймаага газарта ошоходоо, амтатай даа, үнэгүй даа, ехэ качественный товар юумэ абахаа һанаа юмди. Тиихэдээ, ну, вот, и все должны в конкуренции хүдэлхэ гэжэ һанадагбди. Тиигээд тэрээндэ бидэ нарнай доро хуу гээд һайн лэ хуу место достанется, хуу һайн лэ хүдэлхэ ёһотойбди гэжэ һананаб. Тиигээд баһал мүнөө Буркоопсоюз тухай ехэ хэлэжэ байна. Тиигээд танайшье ехэ компаниин уже хэлэхэдэ дарга болоно гээшэб. Тиигээд үшөө тэрэ мүртөө депутат. Тиигээд саашадаа ямар түсэбүүдтэйбта? Би энэ коопераци ерэхэдээ 21-тэйгээ ерээ һэм би. Тиигээд мүнөө болотороо хүдэлхэдөө, мүнөө уже дарганиинь болоод байхада, бүхы иимэ жаахан бухгалтерһаа, потом председатель правления боложо, председатель совета боложо байхада, ехэ опыттой, хайшан гээд хүнөөр хүдэлхэб гэжэ, организационные моменты, управленческие моменты, иимэ, ну, болоо гээшэ, ну, есть. И тиихэдэ тэрэниие саашань иигээд коллективтэеэ, хүн зонтоёо, байһан юумэеэ сохранялжа, байһан юумэеэ һайнаар үргэжэ, саашань иигээд бүхы ямар направление абахаа һанахадамнай, һайн тэрэ направлениемнай хүдэлхэ гэжэ программа табинхайбди. Иимэ программамнай манай организаци ходо 5 жэл болоод лэ программа бидэ абадагбди. Тиигээд программада абахадаа, ерэһэн жэлдэ ходо бидэ мероприятиетэй байдагбди, хайшан гээд тэрэниие бүтээхэбди гэжэ. Тиигээд каждая организацимнай хүн зондо ходо отчитываться болодог. Тиимэ, и ажалаа иигээд өөрынгөө ажал мэдэхэдээ, тии депутатынгаа ажалмнай общественный гээшэ ааб даа. Тии хүн зониие баһа мэдэхэдээ, тэрэ ажалмнай һайнаар ябахын түлөө бидэ округтоёо, хүнүүд тэрэ округто байһан зонуудаараа хүдэлжэ, хуу каждый хүмнай иигээд юумэмнай һайн байхын түлөө һайнаар хүдэлөө һаань, хуу юумэмнай бүтэхэ гэжэ һананаб. Тиигээд иимэ Буркоопсоюзмнай 100 жэлээ тэмдэглээд, иигээд хуу болишогүй, саашань уже 101 жэл болохо, 102 жэл болохо, саашадаа 150 жэл гэжэ байна. 150 жэл болохо, аха. Тиигээд энэ залуушуул ерэжэ, манай ажалда дуратай болоод, иигээд саашань хүдэлөө һаань даа, бидэ тоже дуратай байнабди. Тиигээд манай организацида ерэхэдээ хүн зондо бидэ хуу иигээд һайнаар угтаад, хуу харуулдагбди. Тиигээд иигээд лэ мандаар һайнаар хүдэлөөд лэ, 21-тэй, 29-тэй, 19-тэй хуу бидэ тоже ерээ гээшэ аабзабди даа, хүнүүд хуу практика, залуушуул, аха. Тиигээд манай абаһан даргануудмнай манда хуу һургаа гээшэ ааб даа. Тиихэдээ ходо хэлэдэг, иигээд манай ажаллаһан газараа дуратай болоод, һайнаар хүдэлхэдэнь, тээ хуу юумэн тээ саашань бүтэхэ. Тиигээд хүниие мүнөө залуушуулые ажалда абахадаа би хэлэдэгби, ерэһэн газартаа һайнаар хүдэлжэ, һайнаар дуратайгаар хүдэлхэдөө хуу юумэн бүтэхэл даа гэжэ һанадаг. Тиимэл даа. Тиигээд мүнөө «Сахилгаан» гэжэ гаршагтай дамжуулгадамнай мүнөөдэр Улаан-Үдэ хотын һунгамалнуудай зүблэлэй хорооной түрүүлэгшэ, Буркоопсоюз байгуулгын зүблэлэй түрүүлэгшэ Долгор Норбоева Кимовна хабаадаба. Тиигээд танда, Долгор Кимовна, ехэ баяр хүргэнэбди. Тиигээд мүнөө манай дамжуулгада ерэһэндэтнай, хабаадалсаһандатнай ехэ баяртай байнабди. Тиигээд саашадаа ажалтнай һайн бүтэгэ лэ. Зэ, баярлаа. Һайн даа. Саг гээшэмнай сахилгаан мэтэ түргэн хубилна. Муу юумые даража, һайн юумые үргэжэ ябая. Дахин уулзатараа баяртай.